Marahay na banggi, nakaresibe na nin fuel voucher ang mga namamasadang driver nin Trimobile sa Naga. Kantidad 200 pesos kada aldaw ang coupon para sa gasolina kan mga benepisyaryo hali sa gobyerno lokal. May report si Joel Solina. Nagpapatagos ang distribusyon ng fuel subsidy o fuel voucher by batch para man sa mga may prangkisa asin mga qualified Trimobile drivers kan syudad. Sinabi ni PSO Director Rene Gumba, poon kang nagtalikod na ang daw na Lunes, nakapag-distribuer na sinda ng fuel coupon o fuel vouchers sa mga nagpapasadang Trimobile driver kan syudad. Basado sa pinagbamando kang naipasar na ordinansa na pinagpadrinuhan ni City Councilor Omar Buenafe. Natapos na hagado ni Alcalde Leni Robredo nga ring matabangan o maayudahan kang gobyerno lokal ang mga tsuper kan Trimobile sa syudad, nakabali sa mga mayor na naapektuhan kang krisis sa enerhiya, urog na sa paglangkaw sa presyo kang produktong petrolyo. 200 peso per day o total na 2,000 pesos ang kantidad kang fuel voucher na pinagtatao sa lambang qualified driver kang public utility Trimobile na igwaning prangkisa para man igwas indang ikakargang gasa sa indang pagkayod asin dahi na ihawas pa sa indang aldawang boundary katuang digdi kang gobyerno lokal ang grupo kang Fitoda na pinamamayuhan kan sa indang presidente na si Hil Belen. So rehistrado na may prangkisa sa laog kang syudad na dahil mababa sa 2,000 pesos ang fuel subsidy na makukuha. Yan po pinaghaman sa 10 vouchers na ang equivalent ang kada voucher 200 pesos. So ideally, kung igwa ka ng 10 voucher, 10 aldaw kang may fuel subsidy. Puon kang Lunes, nagkakaapat ng voucher ang nairelista. So on a daily basis, naghabol lang po kami, takang inot, akala mi, sarong voucher equivalent na to 2,000 pesos. Pero na-check po kami kang technical team, as in sinabi na mas maray na ang kada voucher 200 pesos on a daily basis. Pagkarga, tayo susurrender ninda sa gasolinahan. So iyon naman yan ang gagamiton kang gasolinahan para sa sendang statement of account. Para sa Naga Ngunyan, Joel Solina. Ika ako, kita Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Naga Ngunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.